Ev hicûma hatiye kirin tewaqûat e, pêşmerge dê çawa daxil bîtin, plana ewe çi ye, ewe ji çend mîhwera hêriş kiriye? Belê taban tebî ev ev bernameya darêştin di rênmayê cenabê Serokê Kek Mesûd Barzanî ku bernamecekî êkcar bi rêk û pêk e. Ev e çend mîhwereke pê mîhwerê Herdan û senterê bajêrê Şingarê û li mîhwerê Cidalê ye, Gabara ye, Qizilkend e heta Babşilê ye. Li vê derê pêşmergê heta vê gavkê şiya ye ev rêka stratejî mabeyna Mîsil û Sûriyê ev e rêkeke hera giring e li vê derê. Hindî îmdada de her tiştekî hebî bo DAIŞ'ê di vê rêke de çê. Xweşbextane vê gavkê pêşmergê me qereman ev rêke qut kiriye, rêk qet'e bûye. Dê vê gavkê mînin merhala dê. Merhala dê em dê mînin dî firoz dê cenabê serokê ka dê çi emir ket bo merhala bêt îşallah ekîd bo senterê bajêr ye û rizgarkirina Şingalê. Eger hêza peyade daxilî senterê bajêrê Şengalê bû tu dibînî muqawema DAIŞ dê çawa bîtin gel heve? Muqaweme ez bar nakim hind muqawemeka ew dê eger hindek ma bin meselê întîharî an têntî ev halete ma bêt heke wekî dê wek muqabila muqaweme bikin mistehîlat e çiku diyar e ev çendekê em li vê dikê spêdê were hîç dengê teqekê nehatiye em ji tiştekî tenha ebûa em ji va tişta ditirsîn întîhariye. Bo bo întîhariya ya xwekujiya bo ebûa heve çawa berheviyê xwe kirine? Hemî heke bijin fermanda me leşkerî gel pêşmergê axiftîne amojgarî dayînê tenha li senterê bajêr Şingarî hişyarî vê çendê bin. Me hemî agadar kirine ekîd vijel vê dirkê la samah lake haletekî ew diçî bes pêşmergê hemî agadar kirine neçine dixaniya ve û mitabaa hendê bikin ev însanê întîharî an siyarê întîharî hemî hatine agadar kirin ew jî dibînî pêviya Rabbil Alemîn. بله بله. کاوە لە زەوی ئاگادار بە. ئەم کاتت باش دلۆڤان ئێستا شەڕەکە یاخود بڵێن بۆردومان. زەرەک و چ تلبەنات و تلقەسەب و ڕەمبوسی و چ زۆمانی و چ هەموو دەری ئیشەڵا ڤان ڕۆژە ڤان ساعتێ نزیک دەوێنە پرسەکە عەسکەری مەیانی خۆت بینم ینی وەکو کە ئیدارە شنگال ئەم گەلک دلەکی شیرین و چاوەکی گاف غرفەکە عملیات هەیە و غرفە عملیاتی سەرپەرشتیا جەنابی سەرۆک بارزانی پەیوەندیە هێزێت هەوپەیمانی پرسەکی ئیداری کارم vê tiştî berpirsên eskerî bi bitir pirsporî vî barî hene zanib bost bost çend pêşmerge li kêdirêne û selameta pêşmerge ew omêda me hemû. Ji bilî te behsî hêzên hevpeymanan ku şikdarin di vê prosesa rizgarkirina Şingalê min lê bipirsim. Aya. Wê xwînê we harîkariyê piştevaniyê em cê rêzgirtinê lê dikin. Belê rastî me wê ta me nedî êkî dîtirê xemxwerê vê astengî li ber nehatbane danîn de nuha berî nuha av biryar cîbecî kiribû û çend texîra vê hatbû kirin bi tir zerer em dest û çavê wan xwîşk û birayê dikin kempa maç dikin û ew xwîşk û dayikê li destê DAIŞ da omêda. بس اللي تدريش.